Bafethu ziyakhala, the moment we've all been waiting for. Namhlanje nge-29 kaJanuwari 2026 uPresident Cyril Ramaphosa uishiwe istatement phansi kwala interim report eyakhishwa yiMadlanga Commission. Xa simane sisithi iMadlanga Commission kuya kune progress khona bayikhipha nge-17 kaDisemba 2025. Sithi statement sakhona umthetho mawudlala indima yawo. Kune senior officials eziyi5 amagama azo sewekhitshiwe into yoba kukhona i-task team ezawucreatwa eza-reporta ku-National Commissioner Fanny Masemula, and aba because of i-prima facie evidence esengathi khona ubungqono ngathi buyaphatheka kucela into yoba already i-case investigations maziqhubeke ngabo bayi5. Nizamkhumbula uBrigadier Macheng, nizamkhumbula uBrigadier Nkwashu ke ngulo obeke nokwenza nobudlelwane even nala mcimbi wedocket owasokolisa owitness A no B malunga nala docket yayibhizi ibangwa enokwenza noKatiso Molefe. Nguye Nkwashu lo, ngulo kuthiwa even the time unto ebanjiwe nguNkwashu ohamba wayombona ejele, nguye Nkwashu lo. Kube khona uSergeant Nkosi ngulo kwadlalwa i-CCTV yakwaKatiso Molefe esiya kwaKatiso Molefe ephuma nento ebubhekana apho ehamba ngemoto kwathiwa yeye office kaGeneral Shadrack Sibiya ngunumber 3 lowo. uGeneral Shibiri ngulo kuthiwa bathi xa befika owitness A no B lo wasenational ngulo wathetha ngemicimbi yama-envelope into yoba kunama-envelope awu-3, one for the investigators, one for the prosecutor and one for the magistrate. Ubane ukhumbula lo mcimbi lo nguShibiri ngwakwa-national. And then owesihlanu nguGeneral Sinona lo babhizi ngaye namhlanje kuMadlanga Commission. Andikho sure noba ibe indaba ezinjalo sezifikile kuye na ngabase-SAPS abi-senior officials. Igama likaGeneral Shadrack Sibiya ndiyabazi abaninzi bafuna libe khona alikafakwa up. Andikho sure noba maybe it's because benzawutsho nditho okanye it's because yena kaka-appear okanye but igama lakhe kula magama ayi-5 uGeneral Shadrack Sibiya alikabikho igama lakhe yena. Phumani kuye sibuye siye kwa-MPD yonke la Nyuva Dam yebibolile yapha oBrigadier Julius Mkhwanazi nela thimba lakhe la team benama-criminal cases against bona yonke la team lonke la thimba bonke baselistini bakuNyuva Dam bonke. So xa simane sisithi Madlanga Commission inenqubekela phambili sithetha ngento ezifana lezi siyayibona uba kuyiwaphi kuMadlanga Commission. So to everyone or whoever bekefuna ukwazi into yoba ibe izaphethe isiphetho sale Madlanga Commission sathini, siyayazi into zethu ziphelele emoyeni zitheni. I think ngizakhuthala even more knowing very well into yoba at least justice will be served. So I thought I should let you know this is today.